O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Ginong Jesus, at yu kepungeniking harapan niyo, ban manalangin, manigapu, migunam karing kekong amano. At yu kepo keti, ban malalangin, unang dili para karing dakal ng proyekto ning kaya kaming parokya. Na sana antabayanan niyo kami at sopan, na sana itruyo kaya kami ing hustong dalan, na sana antabayanan mo kami kabang gagawan mi ing plano mo para kaya kami ketiking parokyami. Ginong Jesus, sa laki pong aliwang anya duan, nune sana sopan niyo kami, antabayanan at abayan yu kami. Parati po sanang padamag kaya kami, na atyu kayo siping mi, ingatan yu kami, babanten yu kami, susopan yu kami. Sana po mawawala itaking isipan mi. Sana parati ming tatandanan, na ikayupin o ginumi at Diyos mi, at yu kayo king siping mi. Ban kanina po nanuman pagawayo ag yuminggawan, ban kanita po mikasikanan keng loob, ban kanita midinan keng kasalpantayanan at kapanatagan loob, obran ing obrang likuan mo para kaya kami. Para kaya kami Ginoo, nune para kaya ka, at para king kayarian mo, keti King Betis. Itingan po adon mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen.
karing plano ko para kay kayo. Detang plano bang minawa kayo biye at bang misaldak. Ding plano bang ibiyeda kay kayo, ing panenay nyo para karing aldo daratang. Mahus kayo kanita kanako, lumapit kayo kanako at manalangin, at pakibatanda kayo. Panintonan niyo ko at akit niyo ko, uling panintonan niyo ko king mabilog yung puso, uwa sasabihan ko, akit niyo ko at ibalik da kayo king ke kayong bansa. Manibat karing balang bansa at lugal nung nura kayo inugse. Tipunan da kayo at ibalik king bansa nung nura kayo kinwa anting bihag. Ako inggino amag salita.
nga nang sinabi kang Jeremias, ako mo ing bukod makibalo karing plano ko para keka, detang plano ban minawa kayo biye at ban misaldak. Ginukarakal mi po planong gagawan kimbiyemi. Karakal mi po proyekto. Karakal mi po pamalak. Paipagal kaming gagawan la reting dakal a plano. Ningkay mi papasoso kami. Ningkay miyan talala. Ningkay mi babagsak kami. Ningkay ela malalawos. Ningkay mga paboren kami. Siguro plano milamo Ginoo. Siguro kaburian milamo. Emo talagang plano para kaya kami. Makasalikoting plano mo para kaya kami. Mangayap ngan, masantingan, para minawa kami. Pero ba't neng kay, ibabagsak la rin plano mi o Ginoo. Siguro agpanglamo keng plano mi. Siguro emila inawos kaya ka. Siguro emila peke sabi kaya ka. Emila inayon agpangking masanting mong plano para kaya kami. Siguro makasarili milang plano. Siguro pansarili milang plano. So pan mo kay Ginoo, ban kanita in mong plano mi. Wapin ing plano mo. Inggang kapag nasan mi, wapin mo ing kapag nasan mo. Inggang paralan mi, makayakmangan sana king paralan mo. Turuanan mo kayong parating mamaus kaya ka o Ginoo. Turuanan mo kayong itutulid ing puso mi king puso mo. Turuanan mo kayong makirandam karing mga santing mong plano para kaya kami. Amen. Ing kadwang libro ning kronika, nga nang migsalita ning Ginoo, nung ding memalen, mayayawis king lagyo ko, magpakumbabala, at panintunan dako, at tuknang lang darapat mayap, kanita pakiramdaman ko la king banwa, patawaran ko ing kasalanan da, at ulwan ke ing bansara.
Uluan me ing bansami o Ginoo. Uluan nyo kepo, ikaming magugulo, ikaming mipipit na, ikaming mialiwang pamalak at isipan at kaburian king bansami. Mapipit na kami, mas daragul lalalam lalawot, ing pilatan daring makwalta at kalulu. Mga paborenla, ring ala, lalo lang mikukwalta, ring dayuhan at ding mapilan a Pilipino. Mialiwake pamalak. Awsanda na kami mong terorista or mag-drugs. Lalatyan na kami ring aliwa. Madidivide ing bansami o Ginoo. Misyado keng mataslawe kang sarili mi, at lalon milang malati ring kontra kaya kami, deng salungat kaya kami, deng ebisang sang-ayon kaya kami, ding aliwang paralan kaya kami, ding aliwa pamalak kaya kami, ding aliwa boto kaya kami. Ginoo, pisasan metongan mo kami. Emi po agawa ini, nung kapamilatan mo, nung king panalangin mi. Turuanan mo kaming maging mababalub, mapibabata, maburiking kapayapan, simpleng pamibiyebye, maburing makipag-ugnayan, king metong at metong, bistat man miyayaliwa ke kaburian at pamalak. Uluan may ing bansami o Ginoo, aguran mo kengan, ilapit mo kengan keka, bangawan ing kaburian mo, at tuki king kapagnasan mong maging mababa kengan lub, mapaminto at tutu king kekang kaburian. Amen. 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 Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Lumapit kayo kanako, ikayong sablang mapagal na at kababayatan, at dinanda kayong kapainawan. Pusanan niya ing pawud ko, at magaral kayo kanako, uling mamuko at mababalub, at manakit kayong kapainawan.
cedui et antiquum documentum novo cedatritui est et fides supplementum sensum defectui genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio occidenti abutro comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestitisti eis. Omni delectamente inseamente. Oremus, Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tuae memoriam reliquisti, tribui quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iudicer sensiamus, qui vivis et regnias in saecula saeculorum. Amen. The divine praises. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, through God and through Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary Most Holy. Blessed be the great Mother of God, Mary. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in His angels and in His saints. Blessed be God in His angels and in His saints. O sacrament most holy,
Maya pabengi po. Iyabe tala po din kaya katampanalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki, kambe ding karelang familia. Teresita Estrella, pamilya ng Victor Between, Sikat and Almario family, Honorio Between, Margie Pinpin, Kenneth Between, Tovi Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, June and Abreta Manlutak, Seng Ocampo, Hannah Claire Samonte, Valentina Maria Teresa and Gilbert Kiambao, Rosalinda Manaloto, Faustino Roque family, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito Jaime John, Jolie Javier David, Santiago Tantenco, Melchor Clarita, Ryan et Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Correa family, Eugene Castro, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien at Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin at Ana Marie Ducos, Anya Claire Ducos, Adriano at Cristina David, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding at Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tovel and Lisel Kayanan, Tony at Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo at Reynald Dagyao, Cons and Bless Apimwar. Para king makapasubaling kayadwanan, di Norberta Bartolome, Minerva Bisda, Angel and Jayon Guanlao, Irelan Claire Sebastian, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Cristina David, Risa Aguila, George at Pat Torres, Ronaldo at Catherine Sebastian, Dr. Jose at Maria Hazel Valentino, Joseph at Emilio Di Giacomo, Mike and Melody Young, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Brian Datu, Erickson Ramos, Humphrey Jaroso, Alfred Jr. at John Alfred Kayanan, Jeff Pabadon, Romeo at Tess Lasco, Ronilo at Jenny Bisda, Concepcion Charmaine and Carissa Bisda, Conrado at Virginia Bisda, Cecilia Bisda, Eloisa Alvarez, Ocampo family, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Al and Lisel Vitug, Edgar at Reyna Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus at Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Orlando Kulala, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Anthony at Marilu Razon, Edwin at Maricar Aguilar, Ruth at Leo, Estelia Marie Ocampo, Marilu Serrano, Frederick Marcelo, Altar Servers, Corazon Manlutak, Kenny Harold and Maurel Kayanan, Senior Jean Marie Guanlao, Norberta Bartolome, Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reyna Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Rom Nico at Erlinda Halili, Magtuloy family. Para king malagwang kapaldanan, Apong Husta Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim,
Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Carillo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Ofstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Carmina Payalwal, Lita Manalang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda at Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Erlinda Tayag, Romeo Vitug, Amado Ramos, Ricky Lusung, Micaela Teres Castro, Francis Minerva and Jomar Kiambao, Delphine, Glenn Gian Mendoza, Catherine Orquiza, Richie Rivera, Belen Limin, Jacinta Santiago, Cesar del Rosario, Teresita Mendoza, Charlene May Punsalan, Danilo Dionisio, Connie Esguera, Desmond Malik, Luisa Gatchalian, Angelina Nicolas, Melinda Simbili, Marlene Ocampo, Juanita Manyalak, Almira Veron Navarro, Florentino Zuba, Domingo Barbo, Ernesto Mendoza, Manny Gasa, Tenyang Aquino. Para king kapayapan ding kaladwa di Josefino William Eusebio, Artemio Consolacion Gian, Elena Agripina Victor, Caridad Segunda Cedric, Bernardita Nicolas Apolinia, Herminia Pilar Pablo, Hermelinda Victoria Felipe, Marivic Rosario, Maria Jessica Conrad Leo, Jelly Glenn Lourdes, Chini May, Susana, Fidela, Higinio, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar Gerardo, Impang, Teodora, Jose, Manuel, Juliana, Miguel, Maria, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Angel, Telma, Josephine Belen Roberto, Flora Constancia Quintin, Belenciana Froilan Quintin Jr., Roberto Antonieta, Jesse Reynaldo, Julio Julia Loreta, Rene Angel Amparo, Hamilcar Medalia Valentina, Patricio Pedro Cecilia, Paulino Patricia Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Melanio Felicidad Antonio, Florentino Pacifico Benita, Alfredo Sr., Teresita Jerry Alice Jose, Juni Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold Marilyn, Ernesto, Buenaventura Jr., Rowena Silverio, Antonio Aida Tombok, Diosdado Kayanan, Nati Jose, Glenn Maria Regina, Ricardo Reynalda, Edna Federico, Erlinda Roberto Antonio, Ignacio Culala, Demetria Julian, Lupercio Angelita, Narcito Salonga, Plasilda, Macario, Eleaterio, Maxima, Ansus Reynaldo, Victorina Iluminada, Lucio Gregorio, Francisca Estaquio,
Elena Severina Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano Ederlina, Rebecca Cuevas, Dennis Roque, Safari, Severa, Esther Jose Dionisio, Macario Flora, Miguel Pasencia, John King, Eni Corazon Jerry, Cora Nuring Humbilina, Pido Ronnie Jesse, Among Popong, Soylo Catelina, Gregorio Maylin, Magdalena Berta Maribic Pedro, Catelina Ernesto Dominga, Milagros Marcelo, Jeremias Beatriz Largo, Donata Ruby Roberto, Elicer Roselia Manabat, Albertini Rosario, Florentina Ocampo, Rodolfo Eduardo, Josepa Raul Charito Rolando, Pedro Cayanan, Alfredo Adelaida, Lourdes Guanlao, Ernesto Erlinda, Eusebio, Artemio, Consolacion, Gian, Tito Lourdes, Bernardo Hayden, Leonida Jerome, Julian Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon Laureana, Abling Victoria, Chopilo, Rodolfo Christopher Teresita, Jose Eric Gregoria, Arsenia Magdalena Emanuel, Angelica Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben Angela, Abelardo, Rolando, Abel Jr. at Sr., Rosita, Rafi, Ramon Ricafort Jr., Jose Candelaria, Lorenzo, Carmen, Isabel, Elena, Victor, Josepa, Sixto Lorenzo, Angela, Dolores, Ramon Sr., Purificacion at Antonio, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retangalan ng makaganaka Karela. King lagyo na ning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kakayungan. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo po ngeni, anting anak na ning Diyos sa maganaka mapaglunos, manyawad king kayang pakalulo, karing dakaltang kasalanan at kakulangan, batang maging karapat dapat midawon, kaniting banal amisa. Yagkasta pumiyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, king isip, amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, inipanalangin yuko king Diyos aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala nakatasana, king bie alangang Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, pasik na nga na kami ning banal mong Espiritu, banapagmersyusyan mi, ing kaya kaming pangayampun, kapamilatanan ning ginuming Heso Kristo, amabibi at magari, manggaman, kingalangang Amen. Amen.
Pamamasang iba't umpisa ning sulat ng San Pablo, karing tao Filipos. Iba't ting sulat kari Pablo at Timoteo at talasuyo ng Kristo Jesus. Karing sablang pinili na ning Diyos at makayagong kang Kristo Jesus at karing sablang pamuntok at talasawop na ning Iglesia ken King Filipos. Ingrasya na at kapayapan, ipagkalog na sa kayo ng Diyos ay igpatamo at ning ginutamo Heso Kristo. Pasalamatan ke inkanakong Diyos, neng agaganakara kayo. Neng manalangin ko para kayo, manalangin ko mipnong tula, uli na ning pamanantabe yu kanako, king pamikalat, king mayap abalita, iba't paking kamumulan, ang ganang ngeni. At iti abibitasako, kinging Diyos amig mula kanitang mayap, dapat ke kayo, yan naman ning miganap, kaniti ang gakingaldo datang ni Kristo Jesus. At yu kayong parati king puso ko, inya matulid mong tutuing makanyan ing panamdaman ko tungkol kaya kayo. Pablasang karakera kayungan, kaniting pribilehi yung pigkalob na ning Diyos kanako. Maging king kasalukuyan, ayako makasukol ko. Maging kanitang timawa ko pang magluwalo, at babye katibayan, king mayap abalita. Balo na ning Diyos, king manyabi kong katutuan, ning sasabyan kong, ing masapsap kong panalalaki kayo, manibatan king lugod ng Kristo Jesus mismo. At iti ing panalangin ko para kaya kayo. Sumulong na sanang sumulong ing kaya kayong lugod. Kambe na ning tunay kabiasnan at ganap apamanalastas. Ban abalo yung pilinan, itang pekamayap dili. Kaniti mayakit kayong tunay malinis at alang pangapintas, kingaldo datang ni Kristo, at mitmo kayo king tunay kabanalan, abukod mong kang Heso Kristo menibatan, para king ikaligaya na at ikapuri ning Diyos. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, ding dapat na ning Gino, tutulang makapagmulala, ulitan tayo po. Ding dapat na ning Ginu, tutulang makapagmulala. King mabilog kong puso, pasalamatan king Gino, king kapulungana ning kayang balayan. Ding dapat na ning Gino, tutulang makapagmulala, pag nasandalang pakiintindihan, ding kareti matula, pakibat po. Ding dapat na ning Ginu, tutulang makapagmulala. Mipnong dangalan at kamalan ing sabla ng daraptan, at ing kayang kabanalan manatili kapilanman. Ding malang depat na paganakanala kaya katamo, maganakaya ampon mapamakalulo, pakibat po. Ding dapat na ning Ginu, tutulang makapagmulala. Pagkaluba na lang pamangan, ding makitakot kayo, ene kakalingwan kapilanman, itang pangako na. Pepakit no king balayana, ing kayang upaya, pigkalod no karela, ringgabunda ring dayuhan, pakibat po. Ding dapat na ning Ginu, tutulang makapagmulala. Inginu manatili kaya kayungan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginu.
Minsan ay aldo ning Sabath, may kumbirayang makipangan i Jesus king bale ning metong alider daring pariseyo at pegumasdan ding miyasamas ding tao. Karin ating metong atawong mangalbag abitis at gamat. Linapit ya kang Jesus. Anya kitang ng Jesus kareng eskriba at pariseyo. Paintulot ning batas, ing pakayap masakit, kingaldo ning Sabath o ali. Dapat talang may kibat, metong man karela. Tela na ng Jesus ing masakit, pepakayap ne, at saka ne, pepawulyan. Kaya ba't sinabi na karela, nung ing ninuman ke kayo, at inyang anak o bakang menabu king talaga, king aldoning Sabath, nano ing daptana, enewari isaka hanggang aldo ning Sabath. Dapat elame kapakibat king kutang IT. Kapatading maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. Maya pa bala mo bengi na. Maya pagat panapon po kay kayungan. Kumusta ko po? Nung bangka tamo, saguli mitsyab tamo, uling metong tamo mong bahagi. Ako balo, batat na ko kailig. Neng magbisata keng museum, buriyo kita ko ngan gulot. Neng magbisata ke, ti buriyo kenitangan bandang wanan. Okay mo po, okay mo po. Inglawe ko king ginukeng ebanghelyo ngeni. Siguro mapagal ne at sinawa ne. Ede tutok nangan dening pariseyo. Susubukan de, pakirakpan de, pagmasdan de, keng ebanghelyo ngeni. Manaya lang magkamaliya. Burideng pakirakpan keng pamagsalita, no? Isipanan de, panayan ding magkamali. Siguro, hanggang nino, mapagal ne. Mapagal ne, inginu. Andat kimot na wari, lalo na, mas kinanggawa na, eksplika na, mas kinanong sabyana, alalang akit mayap kaya, maliyang mali. Pero hanggang makanyan, penusigna na la, may kipangan niya, king metong karing leader da. Pepakanda ni, ureni paring aliwana naman, lalonde, pagumasdande, panayan da ng gawana. So, inunahan na la ning Ginoo. No, penayang mangutang, inunahan na la. Yan ang may ngutang. Pwede bang gawang mayap ning aldoning Sabat o ali? Nung manabuhi nga nakyuken talaga, aldoning Sabat, iligtas siya o ali? Ela may kapakibat. Kung gawa na, tahimik na niyang inulo, ining taong mangalbag bitis at gamat, at sakane, pepawulyan. Bali po, yako maning kay mapagal na ako. Papagal. Yung kay bala mo under scrutinize siya yung biye mo. Lalon da nung nanong gagawan mo, ninong kayabe mo. Yung kay isipanan da ka. Yung kay panayan da ka magkamali. Yung kay yako man po rin kayo mapagal na akong mag-explica, mapagal na akong
magsalita, mapagal na akong manaral, mapagal na akong magmisa, mapagal na. At ikayo man po siguro ning balangkay makanya ning panamdaman niyo. Sinawa na kayong magluto, sinawa ka na kayong maning at karing anak yu, sinawa na kong makyabe karing katubale yu, karing siping ang bale, sinawa na kong makibat karing dakalakutang, mapagal na kayo king dakalapis sa sabihan, masosora na kayo, atin mo ating magsalita, atin kay bisata ng sumuko, bisata ng manahimik namo, bisata namong ebubulad. Makanini po yung panamdamanan ng Ginoo. So potang makanyan ko po panamdaman, po bawal ing magpainawa, po bawal ing manahimik, po bawal ing magsalitang mapagal na ako, painawa ko sa guli. Po bawal ing sabihin nyo yung naning kayong pilubluban nyo, hanggang edaaintin dyan ding aliwa. Po bawal ing balangkay mag-complain. Pero potang datang makanyan, ning makanyan. Bali po, yung kayo mapapagalta mo Mialiwala asahan din tao kaya katamo, mialiwala panayan, mialiwala isipan kaya katamo, mialiwala interest kaya katamo, mialiwala kaya katamo. Pota pong makanyan ing metong masanting gawan, ilakoyo pa mo, karing sarili yo. Nano ka dapat, ninoy ka dapat, nano dapat gawan mo, nano dapat sabyan mo, nano dapat pakit mo, nano dapat tukyan mo. Kalinuan nyo ngan pureta, lakoyo pa balangkay. Patang isasawa, kalinuan nyo lang. At lonye pa mo, nino talaga ikayo. Lonye kem puso yo. Potang alak ko yun nungan, dening obligasyon nyo, dening asahan da rin aliwan tao, dening isipan da, dening panayan da, ring anyaduan da, ring pakisabi da. Potang alak ko yun nungan, lawen nyo, nino talaga ikayo. Makanini po yung gawanan ng Ginoo. Sinawane, may pagal na, karing kutang, karing sabi-sabi, karing chismis, karing egan-agan kukutang da kaya, sinawane, may pagal na. So, yung gawana, well, penusig na nala, may kipanya karela, leko na nungan deta. At yung alako na nala, ikit na ninuya talaga, anak na ning Diyos, ating lugod, karing masakit, at magkakasakit. Ito mo ing Ginoo, anak nening Diyos, ating lugod, magnasang mayap, karing masakit at magkasakit. So hanggang nanong sitwasyon, hanggang nangisipan da rin aliwa, hanggang nasabihan da rin aliwa, inaus nening tao masakit. Simpleng paralan, binindisyon inulo at pepalakwan Anti nang sasabihan kayong pilubluba, although sinabi, nampakialam ko maski nagsabihan niyo. Nampakialam ko maski kutnan niyo ko. Nampakialam kung gangisipanan niyo ko. Gawan ko, itang natural ka na ko. Uluan ke, ining masakit, at pakayapan ke. Itamo man po potang datangin makanyan, saan makanyang gawan tamo? Ako tambing makibat, karing magbatikos kaya kayo. Iyo tambing panagkasan, ako mimimwa, karing ay makaintindi kaya kayo. Iyo palmuran, ding magsalita laban kaya kayo. Ano pa na ning Ginoo, manahimik kaya mo? Gana sabihan da rin aliwa, ang ganang eksplika na, de pre-19 dyan uling matsura la isip kayo. So, tinok lang na yung mag-explica. Penintune, ninuya,
kalalam ng puso na, ikit ne, yung kaburyanan ng Diyos, yung sumaup, karing masakit at magkakasakit, at ito po, yung gewa na. So bayo ko makibat karing kukontra kaya kayo, bayo yo panusignan, detang manyawad kaya kayo, bayo yo pakiramdaman or pakibatan or pakiabaran, deta magsalita ang pong kukontra kaya kayo. Doon yun na muna, no talaga nga gawayo. Nino talaga kayo. At gawan nyo, inganya duwana, ning puso yo. Kaya makanya na paralan, etamo magal. Basta't balo mo, gagawan mo, ing kaburyanan ng Diyos, gagawan mo, nung paranano, lelangan na kaning Ginoo, gagawan mo, itang malapit kayang puso mo. Bahala no sa deng sumabi at mautang. Basta't balo mo, metong kang lelanganan ng Diyos, makasalanan at mayna, at balo mong kaluguran na kaning Diyos, at ating kang upayang lugod mo naman. Amen. Manalangin tamo po ngayon iking Ginoo. Kay bada po rin dakala intention, may basanan din. Yabetala po kayong panalangin tamo. Manalangin tamo po para kayong masika na bagyong daratang. Katabalo nung mituran tamo o ali, panalangin tamo na sana akit tamo. Nanong bubulong na ning Diyos kaya katamo. Nanong sasabyanan ning Diyos kaya katamo. Libutad na ning masikanayangin, libutad na ning masikanauran, libutad na ring miyaliwang taong magsalita, manatu kaya katamo. King katahimikan, king kababan, pakisabyan taya, o pakiramdaman ing Diyos aginuta mo. Yabetala po karing panalangin tamo di John Stephen at Kathleen Manipor na mag-wedding anniversary. Ang po rin kapatid mo mag-birthday, Carlos Rivera, Enrique Roque, Violeta Garland, Michael Zason, Miguel Manlutak, John Vincent Malig, J.Lo Ducot. Ang po rin kapatid mong masakit, Richie. Tahimik talang idawon king Diyos. Pati na po rin dakala pakakalulu na mituran kaniting bagyong daratang, ingatano sana ning Ginong Diyos. O Diyos sa ginumi, ayo paboren mawawala kami, malilili kami, karing dakalakutang, dakalapisasabyan, dakalasahan di ngaliwang tao kaya kami, dakalapakidwang, dakalanyadwan, dakalutos, dakalpakisabi. Sa nagulot dareting kaguluhan, akit mi, ing bubulong ning puso mi. Akit mi, ing bubulong ning banal mong amano, para kaya kami, magi kaming mayap, maganaka, at malugod, alelangan mo, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Amen. Nanu nga daun ku bakit ka, o
salamat ko. Insang lang datang pamen, kung etong yasanang mo, ikaw mo. Anong araw ko pagkika, o ginugana kong Diyos, insang lang kaya patluko, bakit mo ganapo? Nanungadang ko pagkika, o ginugana kong Diyos, uling insang laki ka naman, ikang Manalangin kay kapatid, baning kakatamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan na saning Ginu, iting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katangi sa palala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O iba, ning sablang upaya, amin niya karing ay nadaralami, tanggapan mo reting daw ning kekang Santa Iglesia, at gawon mong sakramento ning kekeng kaligtasan, kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kaya kayongan, At kaya ka antimony, isipan niya at luguran ng Diyos. isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Ya ing kekang amano, aking kapamilatan lelangan maing metuyato. Ya ing talapangabos at tinubod mo, ban ikabos na kami. Inyasat kapamilatan daring dalit daring anghel, makyabe ke karela, king metong mong swala at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal yung Gino, Diyos sa mayupaya, mipnuyang banwa ting yato, king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Gino, Hosana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukan banal at buriming paramdam keka, ing kaming kapasalamatan. Daraon milakeka dating tinapi ang pong alak, at aduan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaon mi keka, ing piggalug mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo nala rin kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinuwaning tinape, pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiing ka na akong katawan, amidaon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuha ning kalis. Pasibayang pasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakundaya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayit para ka rin sablang tao, ban kita, may patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon ng Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasal pantayanan.
Iba uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kekang dulang. Katwan mo kami king tula ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi katawan at daya ning kekang anak. Ginuala kang kakalinon ka ring anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila ding kaya kaming miyang ubie. Ganakan mula ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristiyano no ka rin lapaman, ading sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding kaya kaming makatwa, ding kaya kaming masakit, at dinggang pakakalolo. Maglapo kaming kapag mulalan, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang teto, kagum ning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalangan, manggaman kingalangang Nganiponting meto nga familia, abe-abe tamong may papanalangin king Dios, karing manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipamihachupanwa, misamban yaing lagyu mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuaning loob mo, keti sulip antipanwa, mi pamintuan yaing loob mo, ing kakanan mi king aldo, biemu ke kami king aldo ngeni, hati patawad mo ke kami, ding salami keka, antiing pamamatawami, karing mi kasala ke kami, emu ke paisawul king tuksunone ikabus king maro. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan king kaya kang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Hemo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nung nilawan mo ing kasalpandayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Matula tayo pong ibigin ing kapayapan ng Kristo king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Please. Kordero ng Diyos. Amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami kapayapan.
Pinipoing ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamo itamong mayayawos, tanggap king Gino. Ginu, kung matampang tanggap keka, dapat iyagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Titak mo pong kapabalwan, bayo ta makinabang, tungkol kayong paralan ng pamakinabang tamo po, darakaltana, so, ubisan tana ngeni. Manibat po ngeni, aliwana rin EMDC ilang lumapit kaya kayo, ibalik tamo po ketan dating magpila tamo. Metong pila po kening libutad, metong pila keni, metong mo, tunggal mong pila, metong pila keni, metong pila keni. Metong pong pila ka rin ng bandang wanan ko, metong pila keni bandang kaili. At magdistansya ko pong tunggal metro, ako sikit-sikit. Nung alid ako din ng communion, distansya po, okay? At ikayo pong lumapit kening harap para tanggapan niya yung banal as sakramento. Nung makabayo po yung pilya, pitnan dering EMDC, muntalakit ang libutad, po kay libutad keni, okay? At makanya na po yung paralan ngayon. Sige po. Amen. 。 . 「 . 。 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 . 」 」 . 」 」 。 . 」 」 . 」 」 . 」 」 . 「
Mapilan mo pong paganaka. Bukas pong alas 7, ating misa king San Juan Nepo. Alas 7 ni ngabak, San Juan Nepo. Kay bat alas 3 po, kung biranda kayo, yung Living Rosary da rin kayo nakan, kaya tikimpisang banta mo. Kay bating misang alas 5:30, yung anticipated mass. Domingo po, yan naman yung schedule. November 1 Nepo, yung misa bukas. So, yung gawan tamo po, nalabasan deng intention tamong mete, uling sigurado ko dakala po, inggawan nyo, isulat yun na laking papel deng lagyu daring kaya kayong miyangobye, magsadya kaya pong maragula kawali keni, nung no ka rin libutad na ning misa, sila bantala po, anting panalangin, pankanita mo kiatla, king ingasok, king Dios, king banwa. At Apolong Aldo, makanyan po yung gagawan tamo, karing misa. Sisilaban laking papel, deng lagyo rin kaya kayong miyangobye, at darawang tala king Dios. Kaya ba't mag-umpisa pong November 2, agkatanda kayong magdalang kandila. Magdalang kandila. At bayo po mayari ing misa, sinjan tala kitang Easter candle, pan kanita, iuliyo karing pibale-baleyo, para karing kaya kong miyangobye. Isipan ko pong salingan kandila para kaya kayo, pero palagay ko po mas mayan nung itana mo pong balang magdalang sarili tamong kandila. Mag-umpisa po ini keng November 2. Bukas po aliya pa. November 1 ali pa po. So November 2, itang magdala kong kandila. Kay patating kaya pong panalangin para kaya kayo, keng November 2, para pangadyan nyo, karing pibale-balay para karing kaya katamong miyangobye. Okay? So, deta mo po at muli ko pong agad ngayon manalangin na sana iwasan na katamo ning bagyong daratang. Salamat po. Dalakad tamo para kintauling panalangin. O Diyos sa ginumi, dinan mo kayang kapainawan, dinan mo kayang kapasngawan. Mo kay buring mababalisa isip. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos sa tsukeka, tuwan ka rin sa blang babay, tuwan niya panamanin buwaning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni Amen. Ating Ginoo manatiliya kaya kayongan, At kaya ka antimon, bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos sa ding kaya kong familia, ingiba, puning anak, puning Espiritu Santo. Amen. Santiago Apostol, panalangin mo kami, Virgen de los Remedios, panalangin mo kami, Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. ing misa tamo midaune, pumaya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat, King Diyos. May pabengi po kaya kayongan, dakal po salamat king kaya kong pamanagon. EMDC, so pa nyo na ako sagli. EMDC. Dalit-daking Ginoo, dalit-daking Ginoo, pagkapagkat siya na alading kalulu. Dalit-daking Ginoo, dalit-daking Ginoo, pagkapagkat siya na alading kalulu. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banalay espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong laga, nune uling ning ganakaning kaya kang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kaya kang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banalay Eucharistia, nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sa po karing kasalanan kong depat,
at lukuban nako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan nako sa puniti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit nako pasapu keka, o Ginu, at tayran nako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.